Говорил, начинаем. Үтүө күнүнэн Элгээйи микрофону кыратык кыччатаҕыт да наһаа ыраах барар. Өссө төгүл үтүө күнүнэн Элгээйи нэһилиэгин олохтоохторо Мария Васильевна Маҥаста киирэҕит Биһи оттон бу Дьокуускай куораттан бу күннэргэ Бүлүү бөлөх улуустарга үлэлии сылдьабыт. Бу Андрей Саевич Борисов халалталаах делегация Олоҥхо дьиэлэрин ситимин тосхоло диэн ааттааммыт культурнай экспедиция оҥоро сылдьабыт. Бэҕэһээ бүгүн Сунтаар улууһугар үлэлээтибит. Бүгүн бу бүтэһик точка буолар Элгээйи нэһилиэгэ. Онон онтон салгыы Ньурбаҕа барабыт, онтон Үөһээ Бүлүүгэ уонна Бүлүү улууһунан түмүктүүбүт. Бу ааспыт сылга биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев дьаһал таһааран турар Олоҥхо дьиэлэрин ситимин төрүттээһин туһунан. Ол онно болаан 11 улууска олоҥхо дьиэлэрэ тэрилиннилэр. Ол курдук Аммаҕа, Эмискэ, Уус Алдаҥҥа, Бороҕоҥҥо, Намҥа бэйэтигэр, Горнай улууһугар Бэрдьигэстээххэ, уонна Түөт Бүлүү улууһугар, онтон таһынан Мэҥэ Хаҥаласка уонна Кэбээйи, Горнай улуустарыгар. Ону Хаҥаласка Өктөм нэһилиэгэр олоҥхо дьиэлэрэ тэрилиннилэр. Онуттан бу былырыыҥҥаттан сыл бүтэһигиттэн саҕаламмыт биһиги улуустары кэрийэ сылдьаммыт, бу олоҥхо дьиэлэрин ситимин тосхолун түстүүр үлэни ыыта сылдьабыт. Онуттан бу биһиги культурнай экспедиция диэн ааттааммыт үлэлии сылдьар үлэбит диэн бу дьону-сэргэни кытта көрсөн, олоҥхо тула, культура тула үлэлии сылдьар сахабыт дьонун бииргэ түмэн, түмүү диэн ааттааммыт Андрей Савич Бленин бэбээтичүбэ кэпсиэҕэ. Акция, онуттан кэпсэтии, атах тэпсэн олорон сэһэргэһии, дьон санаатын үллэстии уонна бэйэ-бэйэбитигэр маны били инники тосхолу этитэр уонна били былаанныыр диэбит курдук үлэбитин үлэбит торумун оҥоро сылдьабыт. Ол курдук отто билигин кэлэн олорор делегация чилиэттэрин билсиһиннэри биһиги бу тэрээһини Саха Республикатын Министерствотын иһинэн үлэлиир Геокультурнай сайдыы институтун института инициативалаан халайан ыыта сылдьабыт. Биһигини кытта бу тэрээһиммитигэр Олоҥхо театра ыкса сибээстээн үлэлиир. Ону тэҥэ бу айаммытыгар Хомус музейа кыттыһа сылдьар. Онтон билигин билсиһэн Андрей Савич Борисова бар билэҕит, ытыс таһынан көрүстүбүт, көрүҥ түсүннэрин наадалаах. Салгыы бу Андрей Николаевич Мартынов, биһиги толорооччу дириэктэрбит. Кини тура Виктор Павлович Пучков олорор, Олоҥхо театрын үлэһитэ. Бу күннэргэ олус устун, олус туһалаах лекциялары аахта Сунтаар улууһугар. Ити Анна Риан киирдэ Олоҥхо театрын директора Турантаева Мария Васильевна, Максимилиан Андреевич Захаров, биһиги институппут салаатын салайааччыта, научнай-исследовательский отделлаахпыт, ол салайааччыта буолар. Уонна өссө олус ураты биир хайысхабыт мультимедийнай искусствоны биһиги билин күүскэ хайыннара сылдьабыт. Туһунан бэйэтэ искусство буолар. Биһиги институппут иһинэн эмэ туспа халаа үлэлиир. Проектнай отон хайысха буолар буоллаҕа дии. Ол халаяччыта Ефимов Вячеслав Васильевич бар. Хомус музейыттан биһиги коллегаларбыт сылдьыһаллар. Дьоллоохов Айсен, хомусчут импровизатор. Бу эмиэ мастер-класс бөҕөтө оҥордо. Хомуска да үөрэттэ, хомус выставкатын да тэрийдэ. Онон олус эмиэ биир туспа хайысханы илдьэ сылдьар. Так, өссө кэммин сиһиннэрбэтим. Евгения Бордонская, үлэһитэ, Валентина Докторова, государственный үлэһит помощнига, пресс-службабыт функцията элбэх. Так, вот инни курдук, кимин умнубатым Ити курдук астааптаах биһим бу күннэргэ бу ый хэттис ахсыс күннэригэр диэри үлэлиэхтээхпит. Былааммыт олус киэҥ. Бу күннэргэ буоллаҕына холобура бу Бүлүү улуустарыгар олоҥхо дьиэтигэр эрэ үлэлиир дьону кытта буолбакка эрэ нэһилиэнньэни кытта көрсөбүт уонна били анал программаны түстэһиин эмиэ кэпсэтэбит. Холобура бэҕэһээ Сунтаар улууһугар ыыппыт мунньахпытыгар 103 киһи кытынна, мастер-класстарга 120 киһи кытынна бу икки күҥҥэ. Уонна Олоҥхо театра туруорбут Кыз Дэбилиэн спектакльга эмиэ толору зал, балкон ийэ барыта атыланан эмиэ шөбаатык ытыс таһынан үөрэн-көтөн бу спектаклы көрүстүлэр. Онуттан билигин буоллаҕына биһиги программа быһыытынан алгыс көрүөхпүт, Олоҥхо театрынан алгыһын уонна эмиэ Барытын кэпсээн кээспэппин. Манна олороммут кыратык эмэ сэһэргэһиэхпит, атах тэпсэн олороорун. Ол иннигэр Светлана Васильевна бэйэтин санаатын Бүгүн үлээбит эмаан күнүн буолтун дойдум дьоно тыыппыннаҕын диэбитим. Уопсайынан дьоллоо дьоммут ол курдук ааспыт нэдэҕэ опера уонна балет театра биһиэхэ бу Кармен Сюита диэн гала-концертынан ыалдьыттаан ааспыт диэн буоллаҕына, бу күннэргэ олох олоҥхо театрын күннэрэ уонна оттон бу кынаттаан өркөн өйдөөх өндөрөй кэлээччи батта. Аны киниэхэ улахан барҕамахта. Көрбөтөхпүт тараатта уонча сыл буолла быһылаах дии. Уонна 30 сылыннараа түгэри олус үчүгэй чинчийэр үлэни ыытан бу Бүлүүттэн хаҕылаан Сунтаарынан түбүктээбит буоллахтарына быйыл 30 сыл буолан баран Сунтаар олоҥхо саҕалыыбыт диэн бу маннык санаа ылынан биһиэхэ кэлбиттэрэ үрдүк үөрүү дии саныыбыт. Уонна оттон бу биһиги норуот уусуран айымньытын илдьэ сылдьааччыларбыт, Сергей Афанасьевич Зверев-Кыыл Уолун өрө тута сылдьар биир дойдулаахтарбыт, ону кытта оттон биһиги ытык сирдэрбитин уонна оттон бу анал ыаллаах-хоруктаах үлэлиир дьиэлэрбит уоттарбытын көрө-истэ сылдьар. Уонна оттон кини санаата куйаары кытта ситимэ, уонна оттон саха итэҕэлигэр билигин эмиэ тустаах үлэни ыытыахтааҕын туһунан ол сэрбэккэ кэскиллээх кэпсэтии оҥоруоҕа. Ону оттон сэҥээрин, истээрин диэтэбин, ону Бу дьалхааннаах сэрии ааҥнаан турар кэмигэр, хоруона хамсыга барыбытын даҕаны ыбылыта кууһар ыарахан кэмнэригэр хайда эрэ биһиги өйдүүн-санаалыын даҕаны хайда эрэ ыгыттаран, хайда эрэ хам куустаран санаабыт даҕаны бile дөббү ыһылынна дии саныыбын. Ол кэмҥэ буоллаҕына бу маннык экспедиция тэрийэннэр биһиэхэ анаан-минээн кэлбиттэригэр биһи үөрэбит эрэ уонна оттон кинилэри истэммит өссө араас бэйэбитигэр даҕаны өйбүтүгэр-санаабытыгар эппитигэр-хааммытыгар дэҥҥэринэр алгыстан хаҕалаан кэпсэтиигэ киириэхпит диэн сөп. Онон өссө төгүл Олоҥхо тыйаатырыгар уонна бу Андрей Савич Борисов хамаандатыгар барҕа махталбытын биллэбит. Кыыс Дэбилиэ бухатыыр бэҕэһээ турда, ону хотон 300 киһилээх көрөөччү саала тоҕус толук кэлэннэр көрөн мөҕөн махтайан бардылар. Ол курдук тойук тоҕуллар дорҕооно уонна кылгырыыр кылыһахтаах ырыаны истэммит олус кэһүр көмүк көтөҕөн бэйэбит алгыспыт ылыммыт курдук сананныбыт сөп. Ол хайанына буоллаҕына, отон Андрей Савич кэлэн биэрэр буолду, эбэтэр туох Андрей Савич аны бэлэмнэнэр була. Биир үтүө хоргу оҥоруоҕа, онон бэтэ ыныран бэтэрэн. Хэп үллэрээ күн биһи күндүтүк аныыр Элгээйибит ытык мааны киһитэ, Сунтаарбыт ааттаах, суоллаах, культуратын эйгэтин үлэһитэ Владимир Николаевич өрөгөйдөөх юбилейын бэлиэтээтэ. Ону олус кэм үөрэн-көтөн тураммыт, үөрэн бу өндөрөйүн көрсөөрүбүн, ол онно үүрэ буолан кыаллан кэлбэтэҕим. Онон иһиттэрэн бэлэхпин хойутаан да буоллар тиксэрэбин уонна оттон анаан-минээн Андрей Савич илиититтэн Саха Республикатын норуот уус-уран айымньытыгар сүҥкэн кылаатын иһин бэлиэни туттарарбытын көҥүллээ. Эбит уонна олус кэрэсинэн Камера көрөһүүрэ олорор. Олорор эргэ төрүттээбитин культура эйгэтин олох саамай биир тутаах улахан үлэһитэ диэн эттэхпинэ. Андрей Савич хойутаппытыгар мэтээр кэтэрдэнэ буолла. Сабына Сунтаар култууратын айылҕатын аатыттан эмиэ студияҕа билэн туран сэмэ-бэлэхтэрин туттарабыт. Чэ уонна бүгүҥҥү үтүө тэрээһин. Так. Олор бэлэмнит да. Бу биһиги Олоҥхо театра спектакль дьигинэн көрдөрүөхтээҕитигинэн ити программабыт ыгым эбит. Онон биһиги бу билэ Ньурбалаан иһэммит хайдах курдук Элгээйи курдук дойдуга тохтоон бу эһигини кытта көрсүбэтэхпитинэ хайда эрэ сыыһа буолууһук диэн онно ити былаан киллэриппит, ону билигин кини тохтоо! Туруҥ иннэ. Ону билигин ити мин түгэттим да ыраас толору. Ону ити бу бу дьиэҕэ уокка дойдуга кэлэн Олоҥхо театра диэн храмовай алгыс храм Таҥара диэки баар бутта молебен диэн нууччаларга. Ол курдук сахаларга эмиэ түҥ былыр баар эбит. Ону бу фольклору дьоннор билэҕит, ону билигин Олоҥхо театр онтон кылгастык быда уһун баҕайы уонна элбэх көстүүлээх ити алгыс буолар. Ону көрдөрүөхтэрэ. Дьэ, тахсын диэн. Бу араас уруһуйдартан көрөммүт бу былыр итиэн алгыһы маннык оҥорор дьоннор ити туохтар буолла бу таҥастара маннык диэн художниктар оҥорбуттара. Бу эһиги буолла биир дойдулааххыт Дмитрий Иванов. Республика биллэр культура үтүөлээх үлэһитэ, оһуохайдьыт, бу бүтүн айаннаах кэллэ. Хорошо вот дэргээн ол. Чэ, дэйгэрэ. Раз, раз. Ага. Хаҕалыаххайын Андрей Николаевич баһаалыстаһан атахсарга көрдөһөбүт ханна бары. Уонна манна Элгээйин нэһилиэгин баһылыга эбэтэр Тускулана Васильевна тахсан Андрей Саввиһы кытта олороргор схемабыт бэҕэһээҥҥи курдук. Турунтайым Мария Васильевна. Андрей Николаевич кыттыһыаҕа. Бу Андрей Николаевич ол отурар эбит Андрей Савич. Ити слайданы холбоото, билигин буола маннык гынабыт. Бу мантан хаҕылыбыт да, Андрей Николаевич. Дьэ, антан ону халайымаары гыммыт. Тоттон Андрей Николаевич говорит, баһаалыста кэл манна, хэп. Кэлэҥҥин лучше мини кытта манна олор. Хантан слайда хантан көстөрүй? Слайда үөһэттэн көстөр, ол били бэҕэһээ мантан олорон били халайбыт буолан. Оччоҕуна кини көрдөрдүн, кини эрэ билэр. Оччо микрофон ылаҥын интэн аҥараҕын да хайыгын. А, микрофоммут, бу микрофон хайдар ылла. Звук добавьте. Эй, высокие. Дьэ, үтүө күнүнэн Элгээйилэр. Бу муус маҥан храм курдук, ураһа курдук культураҕыт киинигэр мустан олороммут биһиги бу экспедициябыт сыалын-соругун эһиэхэ кэпсиэхпин баар этэ, эһиэхэ сыһыаннаах эмиэ ол иһин. Сыһыана буолла тоҕо биһи эһиэхэ кэпсиэхпитий? Бу бастан туран ити маарын этэн аһарбыттара туох диэн. Культураҕа билиҥҥи үүммүт кэмгэ олус диэн көрдөххө уустук кэмҥэ үөскээтэ. Культура эрэ эрэ буолуота. Аан дойдуга. Аан дойдуга билигин өйү-санааны уонна духовнай сыаннастары, үгэстэри ыһыы хампаанньата бара турар. Ыһар. Аан дойдуга. Араас туораттан, Европаттан, онтон-мантан барытыттан атын сыаннастары, атын культура өйдөбүллэрин киллэрэ сатаан, өйбүтүн-санаабытын буккуйа бириэмэлэрэ билигин оннук кэм-кэрдии түгэннэригэр оннук тиийэн кэлэр эбит. Оннук история итинник хаста да буолан ааспыта. Ол кэмҥэ биһиги саха норуота, саха дьоно, культура үлэһиттэрэ билигин төптөрүтүн ыһыы кэмигэр түмүү үлэтин үлэлиэхтээхпит. Түмүү түмүөхтээхпит. Туох баар биһиги өбүгэлэрбит, биһиги дьоммут-сэргэбит, культурабыт үлэлээн кэлбитин барытын түмэммит, онно тирэҕирэммит биһиги үүнэр-сайдар суолбутун торуллуохтаахпыт. Онон сибээстээн дьэ бу биһиги экспедициябыт ити маарын этэн аһарбыттарын курдук урут отучча сыллааҕыта бу культура үлэһиттэрэ, урут үлэһит үлэһиттэр билэллэр, ону Дьокуускай куораттан Бүлүүннэн, Үөһээ Бүлүүннэн, Ньурбаннан Сунтаарга дылы экспедиция тэрийэн турабыт. Онно культура биир саамай сүдү көстүүтүн ыһыаҕы хайдах тэрийиэххэ сөбүй диэн теплоходунан уонна айаннаан 140 киһилээх 9 күнү быһа ыһыахтары тэрийбиппит. Онно Бүлүүгэ тэрийбиппит буолна ити Бүлүүгэ хомус диэн киллэрбиппит, хомус тематы көтөхпүт, онтон ыһыах олоҥхо, төттөндөр онтон ыһыах олоҥхо диэн Үөһээ Бүлүүгэ, онтон сиэр-туом церемониятын били кумус иһиитин Ньурбаҕа тэрийбиппит, онтон оһуохайым, оһуохай уонна күн көрсүүтүн уонна алгыһы уонна сүрүн ыһыах сиэрин-туомун Сунтаарга манна Сунтаарга тэрийэн турабыт. Ол онтон ылата дьэ ыһыахпыт хайдах эрэ тирэҕирэн, бу науканнан учуонайдары мунньан, ыһыаҕынан төрүт культуранан дьарыктанар дьоннору мунньан тэрийэн турабыт. Онтон ылата дьэ ыһыахпыт хайдах эрэ өрүк-төрүк күүһүрэн-уоҕуран дьэ билигин олоҥхо ыһыаҕын тэрийэбит, ыһыахтары үчүгэй тэрийэбит. Так, бардыбыт эрэ так. Дьэ, хомус, ити хомус диэн программа дьиҥинэн результат бөҕөтүн биэрбитэ. Тоҕуон сылларга. Ону манна хомусчуттар да билэҕит, ол курдук ити хомус музейа тэриллибитэ, хомус аан дойдутааҕы киинэ тэриллибитэ. Ону буолна бэтэргэ дылы хомуһунан Оҕолор, кырдьаҕастар, эдэрдэр, орто аастаахтар бары хомуһунан үлүһүйбүппүт. Оннооҕор рекорд Гиннес оҥорбуппут. Онтон дьэ хомустан биһиги хомус диэн музыка буолла, музыка. Аан дойдуга күүс тахса хомустуур дииллэр, хомустаахтар диэн, онтон ол аата аан дойду музыката буолла. Ону биһиги от хомуса скрипки диэн музыкальнай консерватория тэрийбит, высшая школа музыки, мантан Хонтаартан оҕолор эмиэ үөрэнэр буолуохтаахтар онно. Вот, высшая школа музыки тэриллэн ити филармониябыт үөскээн, билин оперный театрбыт ити гастроллуур, Москваҕа тиийэн аан дойду аһаан улахан биллэр театрдарга Санкт-Петербурга, Москваҕа Большой театрга ити олоҥхотун оркестрынан үлэлиир. Хомустан саҕаланар барыта. Дьэ, бардыбыт эрэ Онтон дьэ ыһыах диэн ити билэҕит ыһыахпыт хайдах курдук күүскэ тэнийбитин ыһыах олоҥхо ыһыаҕын былдьаһаннар буолла улуустар былдьаһаннар онно тэрийэн олоҥхо ыһыахпыт ыһыаҕыгар уонна атын да ыһыахтарга атын улуустарга туох да Сунтаарга да Сунтаартан аҕалабыт этэ түгүт туһаҕын олоҥхо ыһыаҕа Сунтаартан оҕолор аҕалбыта манна бастакы олоҥхо ыһыаҕа манна тэриллибитэ Сунтаар Сунтаарга бэйэтигэр онтон дьэ билигин эмиэ биллэр олох аан дойдуга биллэр таһымнаах бырааһынньык диэн билиммиттэрэ ЮНЕСКОлар дьэ бардыбыт онтон дьэ олоҥхобут диэн билэҕит бэйэҕит олоҥхобут ЮНЕСКОнан шедевр нематериальной культуры наследия диэн биллэриллибитэ ити ханаан көрө-көрө Россия үрдүнэн икки эрэ культура көстүүтэ шедевр мирового нематериальной культуры наследия ааттаммыта. Бу биһиги олоҥхобут Оттон Россияҕа олоҥхолоох омуктар элбэхтэр, эпостаах омуктар элбэхтэр ээ. Дьаҕайдаах улахан туоҕа олоҥхолордоохтор. Ити алтайдар, ити кимнэр, калмыктар, ити тувиннар, хакастар. Онтон бу биһиги олоҥхобут шедевр нематериальной культуры наследие человечества буолбута. Уонна Россияҕа баар семейские диэн нуучча түҥ былыргы старообрядческай нууччалар ырыаларын ону ылыммыттара. Онон биһи олоҥхобут оҕолон онтон ылата дьэ туох да олох биллибитэ, олоҥхо театра тэриллибитэ, десятилетие олоҥхо диэн тэрийбиппит. Уонна ити олоҥхоҕо тиийдибит уонна истэргит билэргит буолуо билигин оннооҕор Дьокуускай куоракка аан дойдутааҕы Арктический центр эпоса искусств диэн олоҥхо дьиэтэ тутуллар. Бу хаасыка кыратык баар. Араас омук тылынан тылбаастыны кинигэ боҕото тахсар, вот, үлэ боҕото үлэлэннэр. Онно эмиэ хунтаартар олох кылааттар улахан. Вот. Дьэ билигин, дьэ билигин, саамай ити билигин бу манна ити алгыһы ити арый сыһа халты да буоллар буолна алгыстаан алгыстаан көрдүлэр. Олоҥхолор ити билигин айаннаан кэлэн баран үчүгэйдээх таҥнаннар ыксааннар ити Дьиҥинэн буолла, бу билиҥҥи бириэмэбит биһиэхэ, сахаларга итэҕэлбит, итэҕэлбитин түстүүр кэммит. Итэҕэлбитин дьэ этэргэ дылы бу кэнники 40 сыл устата ол иннигэр оттон түҥ былыр даҕаны улуу дьоммут этэн тураллар Кулаковскай, Ойуунускай уонна учуонайдарбыт, олор Гаврил Ксенофонтов, ити Андрей Савинов диэн курдук дьоннор уонна элбэх киһи үөрэппит дьоннор этэн тураллар. Маннык сааһыламмыт, маннык дириҥ ис хоһоонноох уонна бэйэтин оннун булбут итэҕэллээх итэҕэллээх норуот аҕыйах диэн. Аҕыйах ахсааннаах норуоттар диэн. Онтон сахаларын түҥ былыргы итэҕэллэрин итэҕэллэхтэр. Ити ыһыахха баар, олоҥхоҕо баар, хомуска баар, оһуохайга баар барытыгар. Ону билиҥҥи бириэмэҕэ ыһыах итэҕэлбитин түстүүр кэммит диэн этэбит биһиги. Онон ити олоҥхо кииннэрэ тэриллибитэ олоҥхо киин киин олоҥхо дьиэлэрин ситимниир ситимниир биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич ыйаах ылыммыта Или баттаабыта былырыын олоҥхо ыһыаҕар ол ити дьахха улахан ис хоһоонноох. Ити храмнары тутабыт. Бу манна бу эһиги эн оҥорор чугаһатан иһэҥҥит буолна бу сыананы оҥорон биһэҥҥит кулууп буолаҕыппыт. Вот да. Эбилэһэт да. Үчүгэй бай диэтин үдиэни буолна бу сыананы тутан эбиһэҥ. Ол аата буолна биһиги ити мин министрдэн олорон отуттан тахса 39 дииллэр. Маннык дьиэлэри тутууну төһө кыалларынан көмөлөһө сатаабытым. идеятыттан ол биһиттэн кэлэр этэ, ол онно именно ураһа диэтэ, ураһа курдук буолуохтаах. Оччо бу сыаната буоллаҕына, сыанатын ити уларыйа сылдьар сыаналаах буолуохтаах диэн толкуйдаабыппыт. Оччо манна дьэ төгүрүччү оһуохайдыаххын да сөп, хайдах баар бу сыана туох диэн, били туох диэн, мобильнай уларыйар сыана онтон туруорукка, төгүрүччү туруорукка тэнник диэн планныр этибит. Оннуттан, конечно, инерция диэн баар. Ону кулууп наада, маннык олорон эрэн сидиэнньэ наада, олору билигин бу креслоларга олороҕут эрэ. Онтон үтүлүгэр пространство туһаныллыбакка хаалар. Онтон кресло уларыйа сылдьар буолла, сыаната уларыйа сылдьар буолла, хайдах баар оҥоруохтаах. Дьэ, ото буолбут да буоллаҕа дии, син биир сүө баайбат да куполлаах дьиэҕэ храм курдук олорорбут. Ол гынан баран маннык дьиэлэр 39 39 тутуллубута, онно араас симэ түгэннэр бааллар, эмиэ маннык сыанатан түспүттэрэ да баар, эмиэ туппаккалар эрэ араас уонна форматтаах ыытарга сиэрдэри-туомнары ыһыаҕы бэлэмнээһин, оһуохайы араас тугу бу тураллар бу дьиэлэр. Бу. Онно онно аа бу Элгээй Элгээй бутарар дии бу. Э бу хаһаарынный бу. Э ити туох турар? Музей да ти. Э бу дьиэ да. Итинник бу диэбиттэр. Антеннаҕа тиийэн алдьархай эбит, космос, космовик тэбээстэ. Дьэ, бу маннык 39 дьиэ тутуллар. Ити картаны көрдөххө бу система домов Олонхо диэн. Ити ону биһиги, конечно, Олоҥхо дьиэлэрэ туох буоллаҕа дии. Олоҥхо дьиэлэрин барытын маннык купольнай буолбаттар. Ону ол гынан баран, били туох нууччалыы предпочтительно диэн. Маннык купольнай дьиэлэргэ тэрийиэхтээхпит диэн 11 олоҥхо дьиэтигэр уонна туох үбүлээһин аҕаланна. Ол курдук ити билигин Сунтаарга Зверев аатынан норуот айымньытын дьиэтин, олоҥхо дьиэтин диэн ааттаан балачча үбү биэрдилэр. Министерство культуры ол курдук сыл аайытын үбүлэҕинэ биллэн иһиэхтээх. Эһиги эмиэ бу, бу дьиэ эмиэ может претендовать олоҥхо дьиэтэ буоларга. Ол аата үбүлээһин эрэ буолбатах. Ис, ис хоһооно үлэ ис хоһооно диэн онтон көстөн кэлэр. Бу республика билигин көрөргүт ити элбэх баайыты Бүлүү сүнньүнэн эбит. Бүлүү сүнньүнэн хоту ол эрэ баар, орто Халымаҕа баар, ону хотулар билин заявка уоту биэрэн эрэллэр, ону үлэлиэхпит онно таҥара диэлэрин курдук. Итэҕэлбит диэтэ. Итэҕэл. Олоҥхо диэн итэҕэлбит. Олоҥхо диэн ити Платон Ойуунскай бэйэтин биир статьятыгар суруйар туох диэн. Бурдук диэн Еврейдэр Библияларыгар Иисус Христос. Э, еврейдэр олоҥхолоругар Иисус Христос. Ол аата кини Библияны олоҥхо диир. Ол аата биһиэхэ оччотооҕута ааспыт үйэ 25 сылларыгар кини били туохтуур хайдара таайтаран этэр буолар. Таайтаран этэр бу олоҥхо диэн биһи Библиябыт диэн. Онон ити олоҥхо дьиэлэрин ситимэ тэриллиитэ биһиги итэҕэлбитигэр улахан-улахан төһүү уонна тирэх буолуоҕа. Итэҕэл баазалаах буолуохтаах. Олоро ыһыахха диэн, ыһыах диэн итэҕэлбит буоллаҕа. Вот итэҕэлбит бырааһынньыга, итэҕэлбит көстүүтэ. Өп, дьэ бардыбыт. Дальше бардыбыт. Бу дьэ билигин биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич ол ыйааҕы илии баттаан баран уонна хас даҕаны хаста даҕаны ити послание Ил Түмэн диэн оҥорбута, онно хаста даҕаны этэн турар, осмысление геокультурной идентичности диэн. Ол аата биһиги билиҥҥи турукпутун, культурабыт хайдах буолуохтааҕый? Культура физика турбат, сайдан иһиэхтээх культура. Онноор төрүт культура кытта. Оны ханаан көрүгэр холобура биһиги өбүгэлэрбит эмиэ ыһыахтыыллар, эмиэ алгыс, эмиэ оһуохай хомуска оонньууллар, чороону оҥороллор. Гынан баран син биир кэм кэрдии уларыйдаҕын аайы аныгы кэмҥэ син биир төһө да ол туох сиэр-туом, ритуал, обряд түҥ былыргытын син биир аныгы кэмҥэ сөп түбэһиэхтээх. Онон культура уларыйар. Ол аата норуот эмиэ культурата саҥаттан саҥа туохтары саҕахтары арыйар буоллаҕына, онно эмиэ сөп түбэһэн иһиэхтээх. Гынан самое главное, этэргэ дылы туох төрүт культуратын самый сүнньүн, самый сүрүн сүмэтин үтэриохтаах уонна сайдан иһиэхтээх. Онно ити ол аата геокультурный диэн. Ону институт тэрийбиппит, геокультурное развитие диэн. Онно мин бу пока временно туох Ил Дархан сорудаҕынан культура сыһыаннаан быһыытынан ол институт салайабын, исполняющий генерального директора диэммин, онно ити Сардаана Брызгалова билиһиннэрдэ, дьоннору кытта ол институппут тоҕо тэриллибитэй? Дьэ бу тэриллиитэ диэн ис хоһоон маннык. Өйдүүр буолуохтаах институт языка и литературы диэн Ойуунскай тэрийбит. Оччотооҕута Ойуунскайдаах сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар бу институт тэрийбэтэхтэрэ буоллар, биһиги оһуохайбыт даҕаны, олоҥхобут даҕаны, тойукпут даҕаны, в принципе, ханна да уһуруллубакка, научнай өттүнэн көрүллүбэккэ эстэн эрэр буолуо этэ. Олох эстиэхтээх этэ. Биллэн турар, бэйэлэрэ били носители диэн идея дьоннор баар буолуохтара этэ гынан баран, маннык масштабтаахтык, маннык фундаментально наукаҕа тирэҕирэн уонна үлэбит, культурабыт сайдыы буолар. Онон бу ким Ойуунскай оччотооҕута быһаат турар саха норуотун культуратын. Аҥардас Ньургун Боотуру суруйбутунан даҕаны быһаатаҕа дии. Аҥардас буолна бу институт тэрийэн тугу барытын түмэн, туох баар учуонайдары түмэн ону хаалларбыта. Онтон Арктический государственный культуры искусств диэн тэрилтэ. Онно мин хэттэ ректордаабытым. Онно Михаил Ефимович эмиэ киирэн эттэхпит бу кадрбыт иэдээн булаарынна бу тоҕуону сылларга туох кадровай коллапс диэн үөскүөхтээх этэ. Тоҕо диэтэргит үөрэххэ барбаттар, оҕолор туох баар институттар түөрэ буолбара, Советский Союз эстэн аалар. Ол бириэмэҕэ уустук баай кэмҥэ бэйэбит дьоммутун бэйэбит иитиһиппит диэн ити институт тэриллибитэ. Ол институт мин туох диэн спас кадровый потенциал республики. Билин оҕолор онно үөрэнэ өйдөлөр, сүүнэ ахсааллаах оҕолор театрга, библиотекаҕа социально-культурная деятельность, худуоһунньуктар, ырыаһыттар, үҥкүүһүттэр туох да онно ол тэриллибэтэ буолла ким билэр маннык тигинэччи таҥначчы биһи культурабыт маннык сайда турара аарбах буолуо этэ. Ол иһин дьэ билигин Институт геокультурного развития диэн тэрийдибит. Айсен Сергеевич ыйааҕынан уонна бу правительство хорудах биэрэн бу институппут биир сыала диэн буолар дьэ саҥа саҕахтар арыйыы культураҕа норуот культуратыгар тирэҕирэн ыһыахха, хомуска, олоҥхоҕо норуот итэҕэлигэр тирэҕирэн саҥа саҕахтар арыйыы ону көрүөххэйин диэн. Онно биир проекпыт диэн буолар дьэ билигин эйиэхэ сыһыаннаах проекпыт буолар туох ханна диэн Создание системы домов олоҥхо бу иккис система домов олоҥхо. Онон ол олоҥхо дьиэлэригэр билигин директор ким үөрэ олорор буолуохтаах хаччылан баран хаччыллын даҕаны онно олох эппэт хас хаччыллын диирбэ олох эппэт мен билэр буолуохха бэйэбит куоластааммыт бэйэбит тэрийбит дьон ону коммерческий курдук на самом деле 5 миллион тахсан итинник 11 туох хорох сирдэргэ алталыы миллион хороххо тоҕустуу миллионнаах үп көрүллэн ити Ил Дархаммыт олох үлэлээн диэн Айсен Сергеевич туоҕа туох кими олоҥхоһукка иитиллибит киһи. Ити Үөһээ Бүлүүгэ эһэтэ Андрей Титаров диэн олоҥхоһут киһи. Оҕо эрдэҕиттэн онно иитиллэн үөскээбит. Көрдөххүнэ туох курдук буоттар, технократ курдук оннук оннук МГУну бүтэрбит туох. А на самом деле дахайын өйдүүр олоҥхону олоҥхону эбит. Дэлэҕэ ити Ньургун Боотур операны туруорсан үбүлээн ити бүтүн Москва, Санкт-Петербург улуу театрдара бараммыт омуктары соһутан кэллим. Бэйэбит да соһуйдубут таарыччы. Олоҥхобут дьикти да буолар эбит диэн. Опера нөҥүө. Вот. Онон дьэ бу биһиги тем олоҥхо дьиэлэрин тэрийиэхтээхпит, бу айыммыт сыалбыт диэн оннук ыалбыт. Онно дьэ маннык туох модель оҥорбуппут. Ити институт геокультурного развития диэн оҥочо үөһэттэр оҥочо үрдүгэр ити маннык календарь, вечный календарь диэн баар буолта сахаларга. Ол ону биһиги дьэ оҥорбуппут уонна бу артистка центрбыт үс ураһа. Ити үс ураһа артистка центр диэн. Ону Айсен Сергеевич маннык хордах биэрбитэ. Бу артистка центр бу олоҥхо дьиэлэрин уонна улуус культураларын уонна искусстволарын тэрилтэлэрин базата буолуохтаах диэн. Ону сорох-сорохтор буолна Ити утарылаһар дьонно оппозиция маннык дьэ бааллар, ордук ханыыр дьоннор бааллар, олорун буолла дьэ бу Дьокуускай куоракка анаан үс эрэ театрга анаан тутулла турар дьиэ дии саныыллар. Онтон дьиҥинэн буолла бу үс ураһабытыгар ити өйдөөн көрдөххүнэ ити үс ураһа билигин дальше көрдөрүөҕүм онно үс буолна тэрилтэттэн тэрилтэн уонна атын олоҥхо дьиэлэрэ олоҥхо кииннэрэ барыта онно кыттыһан үлэлиир сирдэрэ буолуохтаах. Бу көрөҕүт ити аллара диэн тугу оҥордубут? Аллара купольнай дьиэлэри оҥордубут. Вот. Онтон дьэ аллара сакральный география диэн ааттаан уонна түһүлгэлэрбит, ыһыах түһүлгэлэрэ бу оҥордубут. Бу ыһыах түһүлгэтэ оҕото тутулунна этэ. Олоҥхо ыһыаҕын ыйыха баар буолта гейлергэ. Түһүлгэлээххит буолта. Вот. Ону ким көрөрү харайарый ону? Администрация да. Вот. Ону этим түһүлгэлэр уже то сакральный диэн, ити буолла итэҕэлбит храм курдук буолла. Суу анныгар айылҕа анныгар үрүҥ күөх мэҥэ халлаан анныгар күн анныгар турар храмнарбыт буолла. Туох баар сэргэлэрбит, аар баҕахтарбыт ити барыта обряд ритуальнай итэҕэлгэ сыһыаннаах тутуулар онно дьэ харыстыахха оннук оннук сыһыаннаһыахха наада буолла. Өп дьэрэ бу билигин артистский центр диэн ити тутулла турар. Ол тутуллуута Арсен Сергеевич волевой политический быһаарыыта диэн өйдүүбүт. Тоҕо этэргин билигин оннук туга үөскээн кэллэ. Биһиги республикатыгар республика столицатыгар Дьокуускай куоракка түмэл түмүүнү оҥорор туох баар ити олоҥхо дьиэлэрин бэйэтигэр түмэл центр буолар система буолун даҕаны кииннээх буолуохтаах центрдаах буолуохтаах ону бу манна туга схематын көрдөрөллөр ити хаҥас өттүгэр ол филармония саала онтон бу бу өттүгэр самый главный ол олоҥхотун киинэ бу турар бу олоҥхотун киинэ үс ураһалаах бу ураһаны көрдөрбүт бу диэки курдук ураһаны оҥорон көрүҥэр ол бу диэки Оччо бу үс ураһа. Бу ортоку ураһата буолла туох буолар? 30 метр диаметрдаах, ол аата бу диаметры төһөнүй бу? Клуб директора бар да? А? Төһө? Ээ, ким этинди? Хамы көрдөрөр төһөнүй? 10 да. Балачча битэ. Балачча. Бу ыаратого буолар, олох уарҕай буолуо этэ. 18 ол аата уонна ити бу ортотугар турар ити ортоку ураһаан көрдүм. Бу уонна 30 метрэлээх. Ол аата почти икки төгүл улахан. Анаа көрө-көрө бу өттүгэр зрительный заллаах бу өттүгэр. Ити ортото уонна барыта үөһэ аллара түһэр тахсар туохтар барыта. Дальше бар бу бу трансформируется гынар сыаналардаах эргийэ турар үөһэ аллара. Төгүрүччү олоруохха, бу өттүгэр олоруохха аны үс сыана дигинэн. Үс сыана. Аны билигин дальше бардыбытара көрдөрөр Дьэ бу технологията Олох самый аныгы технологияны туһанар. Самые современнейшие технологии. Хайа, хороон көрдөрбөтүм диэннэри. Бу филармония дальше. Үс ураһаны көрдөрөр, үс ураһаны. Давай, давай, давай. Бу чэ банда көстөрү көстүбүт бу. Бу уҥа өттүнээҕи ураһа бу төгүрүк ураһа буолна ити ортотугар бу театр, искусство бу буолна манна олоҥхолорбут дьиэлэрин бу базалара буолар. Иккис ураһа. Ити 25 метр диаметрдаах. Ол аата маннык төгүрүк манна оҥоһуллубут араас мероприятие сиэрдэр туомнар араас бу манна эһиги баҕар олоҥхону туруордаххына гиннээтэххинэ онно тиийэн ити артистский центр онно самый современный технологиялаах уоттаах-күөстээх уонна бу манна дьэ бу бу ураһаҕа ону көстүөбүт. Эбэтэр өссө улахан буоллаҕына бу ортоку ураһа кытта көстүөбүт. Ол аата ити тутулла турар киин бүтүн республикаҕа, особенно саха норуотун культурата сайдарыгар улахан суолталана түһэр. Так, бу билигин бу тутулла турар төрдүс этээскэ тиийдэ. Вот. Үлэ бөҕөтө бара турар. Туох да олох үтүмэн элбэх үлэ. Бу кэнники маннык бу хандааран тахсыа диэн. Бастаан тугун оҥорбуппут били. Ленскэй столбы диэн орторо бу волна муостаттан маннык көстөр. Ити үс ураһата арый ньолбойон тахсыбыт дии. Андрей, тоҕо ньолботоҥ истиҥ? Экран ундубута, Дьэ ничего, наһааннык снаряд курдук буолбатах этэ. Ураһа курдук буолла. Бу манна дьэ манна кэлэн китэһигим кыттыаххыт манна уонна отурдаатаҕай биһиги илии баттаатыбыт 10 улуус главаларын кытта Олоҥхо театра мин уонна Дом народного творчества илии баттаатыбыт сөбүлэһии соглашение диэн хайдах үлэлиирбитин туохха бэйэбитин көмөлөһөрбүтүн онон олоҥхо дьиэлэрэ сайдарыгар эбиллэн иһэригэр туруннубут биһиги тоҕо туруннубутуй өссө этэбин итэҕэлбит итэҕэлбит баазата буолар итэҕэлбит тирэҕэ буолар бу илии баттаабыппыт дьэ билигин мин эһиэхэ тугу этээбин бүтүн оттон политиканнан уонна культуранан дьарыктанар дьоннор эмиэ билэҕит туох соторутааҕыта Россия президенэ Путин биир укааһа тахсыбыта, онно туох диэн ааттаах ити «Основа государственной политики по сохранению и укреплению традиционно российской духовно-нравственной ценности» диэн. Ол указ түмүгүнэн Айсен Сергеевич хордох биэрбитэ правительство программата ылынын диэн. Программа ылынаҕыт уонна ол программанан үлэлиэхпитин наада диэн ити духовно-нравственный диэн бу биһи ыһыахпыт ити олоҥхобут духовно-нравственный ценности бар. Биһиэхэ эрэ баар, атыттарга уох ити. Холобура, ити ити биһи олоҥхобут курдук уох, биһиги чорооммут курдук уох, биһи ыһыахпыт курдук суох. Ити билигин музейга ити тойуктаатылар диэти, оҕолор даҕаны, онно кырдьаҕастар даҕаны итини барытын норуоппутугар эдэр ыччакка уонна норуоппутугар тириэрдэр сохранение гынар үлэ барыахтаах диэн ону ким Арсен Сергеевич правительство разработал республиканскую программу диэн. Ол программа бу кэлэр ыйга ылыллыахтаах, онтон диэн ол кэнниттэн биһиги этии киллэрдибит. Правительствоҕа уонна Ил Дархаҥҥа бу биһиги институт уонна культура министерствотыгар ол этиибит ис хоһооно дьэ маннык. Бу Мартин диэн аҕалыыта туох диэний? Отол Хаха театрын салайабын, Олоҥхо театрын салайабын уонна ити тугар ити хаттары куру өйдөөбөппүн. Тоҕо бите буоллут? Хуоҕуннук баттар мин олох сахалыы балачча саха тылын билэр киһибин. Туох? Мин ыйытыам эрэ эн эн эттиҥ да. Эн эттиҥ баттар. Ким ким олор? Көрө ыйыттын ыйытыам эрэ тоҕо муусустар диэн ааттар ааттаах. Дире дире. Баарым биэрэр этим. Муусустар диэн буоллаҕа туох холоор хаас ириэри буолар да ириэри буолбутун кэннэ буоллаҕына туох түүнүн тоҥорон Ол тоҥордоҕуна маны муус килэси буолааллар. Муунан саҕалар. Оччоһук биле хаһан проблема буолар. Ол эми ити кэмгэ ровно айылҕаныга таһан коппидагы ровно муунан саҕалар. Ону билиҥи сөнөйдер хуруйалар холор түннүк муу хостуллар иҥин диэн. Ол кэмнэргэ түннүк муун отой тусуракын Муунан саҕалар. Бүтүн килэси бакаттаха да болар. Тиэрэ бар. Оччоҕо ини синник эсер. Өтү ородьоннор били түннүк муоһун устал устар кэм. Наар инне биири копиялыыллар, научно оборотка бара турар. Ну вот тем ити хоруйан ити ыйтан аһардым туох диэн. Холура даары ити ааттарбытыгар уоннааҕы бар төһөп түбэһэр батта уоннааҕыта. Кулун тутар. Балаҕан ыйа, от ыйа бар төһөп түбэһэр. Атырдьах ыйа. Түбэспэт, алтынньы түбэспэт. Алтынньы түбэспэт да? Түбэспэт. Ити Ота бу хахари олор олаха билам. Хахала хахан бултуулары алтыллары Ити алтынньы ыйыгар кыарҕайа кэлэн, кыарҕаларыгар бултарын тэриллэрин тиэнэн бараннар да бултуу алты бараллар. Бул алт диэн алт диэн таххыбыт ыйбыт аата алтынньы дэ. Вот. Ону порядковое число алтыс диир. Аны тохсунньу диэн тохсунньу, ахсынньы уопсайынан итин итин Хорох учуорайдар этэллэр бириэмэтэ уларыйа хаалан аты иһиргэ олорбуппут Аттетини отдельно кэпсиэхпит мин дальше барабын туох биһиги бу кулун тутарга он туохтубут тэрийэбит съезд. общественности диэн. Съезд общественности. Тоҕо нааданый ол? Культура эрэ киэнэ буолбакка, бу биһиги духовнай өттүгэр хайда хайдабыты, билигин сыаннастарбыт хайда буоларый диэн кэпсэтиигэ сэриэхтээхпит. Ол онно эмиэ бу айаҥҥа сылдьаммыт дьонтон ыйыталаһабыт хайдах буолуон сөбүй, ол съезкэ кимнээх кыттыахтарын сөбүй игин диэн ыйыталаһабыт, бэлэмнээн тиийэн. Бу өйдөөтүм араас, активнайыта көрдөхө араас делегат олорор. Эн ким диэҥҥин эн? Ата Боргопай деми. Дьөгөрөп. Дьэ, съезд тэрийиэхтээхпит уонна онно ол съезкэ программабыт уже ыллыбыт буолар, оччоҕуна биһи ол программа хайдах олоххо киирэрин ону өбөлүөхтээхпит, сүүрбэччэ араас хайысхалаах туохтары тэрийиэхпит, форумнары уонна секциялары. Онно делегаттар уже билиҥҥэттэн толкуйдаан кэлэн барыахха наада, уонна сотору культуралар эһиги кэпсиэх. Аны обязательно культура киитэ буолуохтаах. Итини эмиэ өйдүөххэ ылыныах. Общество барыта ылыныахтаах. Духовнай ценностары. Общество барыта өйдүүр буолла, ону ылынар буолла. Онтон культура эрэ буоллаҕына, туох биир эрэ культура биир эйгэ буоллаҕа. Общество эйгэтэ. Так, дьэ итинник уонна биһиги маннык туох көбүлэһиэхтэрэ как раз маннык туох ханнык баҕар проект, ханнык баҕар хамнааһын бэйэтэ ааттаах, били аббревиатуралаах уонна бренднээх буолуохтаах диэн аныгы үйэ оннук ирдэбилэ. Ону биир бириэмэбин көрдөрөр тугу ким диэни били. Атыны көрдөрөр били. Атын туох. Холобур быһыытынан. ССКО Андрей. Эми букуллаала да. Вот, холобура, ну, Россия всегда нами диэн биир тур. Народами армии мной история диэн. Дальше киһи көрдөрөр холобур. Бу, мин АГИКИны тэрийэдьаммын, АГИКИны тэрийбитим ити институту. Ол тэрийэдьаммын студенттарга маннык эттээх буолла. Профессия диэн, выбирай делом своей жизни. Творчество, искусство, цивилизация Арктики диэн. Онтон птица диэн тахсан кэлбитэ. Иннинэн билигин ити АГИКИны птица АГИКИ дииллэр. Бу манна уже концепция барыта баар. Ити Арктический институт сайдар концепция барыта оҥоруллар. Бу кылгас птица бүттэ. Ол курдук уонна биир иитии диэн туох эмиэ хамнаһаны тэрийээччибитин министерство иһдэммит. Ити иитии диэн оттон сахалыы туох иитэр буолла, иитэҕин. Иитэҕин воспитать диэн уонна зарядить диэн иитэр буолла, иитии. Ону аббревиатурата интеллектуальный инновационный творческие идеи инициативы диэн тахсан кэлбит. Ону балачча үчүгэй ылыммыттара Министерство народного образования диэн балачча үчүгэй үлэлээн иһэннэр умнаҕа аспыттара. Ону билигин бу бу түмсүүбүтүн, бу хамнааһыммытын бу маннык диэн ааттыаххайын диэн түмүү диэн. Тоҕо ыһыы кэмигэр били саастаах дьоннор билэҕит туох диэн. Эбиэски былаас саҕаланыытыгар хорда кылыды үөһэттэн ыһыы хампаанньатын тэрийии. Ону сорох сиргэ мин билэр сирбэр биир анекдот буолтар дьиҥнээх случай. Кытылга тахсаннар буолла бу кытылга Өлүөнэ өрүс кытылыгар ыһыы хампаанньатын тэрийиигэ кытылга тахсаннар туран эрэ хаһыы боҕото буолбуттар ыһыытаан хаһыытаан диэн сыыһа өйдөөннөр. Аны саан посевной диэн буолла. Онтон мин итини билигин өйдүүбүн ыһыы бара турар, олох ыһыллыы бара турар. Ол кэмҥэ биһиги түмүүнү тэрийиэххэйин диэн, түмүү диэн. Онтон бу ити бэҕэһээ бэҕэһээ Сунтаарга Израиль Сунтаарга кэпсэппитигэр дьоннор ылыннылар уонна Айсен сорохтор это түмсүү дииллэр. Түмсүү диэн түмүк буолла, результат. Онтон түмүү диэн буолла действие, процесс. Түмүү, процесс. Онтон буолла Тахсан кэллэ төрүт үгэс мин үүнэр үктэлим диэн. Төрүт үгэс мин үүнэр үктэлим диэн тахсан кэллэ. Ити аббревиатуранан көрдөх. Хайтар итини эмиэ билигин сүбэлэһэ охсуоххайыҥ. Вот. Уонна туох этэрдээх дии. Бүттэ да. Чэ, итинник туохту кэпсээтим. Билигин бу мин туох хаалларытым баар манна Дириэктэргэ табаарыһым ханна барда? Ээ, бу тұр. Наҕараадаламмыккына эбээстээн. Бу манна кинигэ. Бу кинигэ үс хоһоонноох, үс томнаах кинигэ. Оттон культураҕа биэн биэн сыл буолла буолла. Культура биэн сыл отара буолар. Онно буолла бу туох баар лекциялар, иҥиннэр, статьялар араас Театр туһунан, бу Саха театра диэн, Путь Саха театра диэн. Үсээн да хаалар. Онтон Путь культуры диэн. Саха театр, онтон Путь республики диэн. Бу туохтар бу символлардаах бу. Символын мен специально билэ көстүбэтэ буолу бу бу мааската бу Саха театры буламмын оҥотторбутум. Онтон культура министерствотын символа бу вечный календарь оҥотторбутум. Онтон бу Путь республики Саха диэҥҥэ бу билим аппыт били былаахтаах киһибит. Бу манна бииргэ үлэлэһэммит куоластаабыт маннык биллэрбит. Ону бу эн эйэ хаалларабын, маны туттаран үүйэбин. Андрей Александрович, рядом библиотека бар. Есть федеральная хачыга одновременно библиотека. Он тут Норуот ааҕыйа көрүөҕэ истиэҕэ. Спасибо. Бу буоллар Уйбаан Степанов, Уйбаан Степанов диэн Сокровенная история республики Иван Николаев диэн ити Бүлүүчээн киһитэ, билэргит дуо? Бу кинигэ таахтарбыта. Манна эмиэ библиотека биэриҥ, манна бу тоҕуону сыллардааҕы уонна республикабыт историята, араас түгэннэрин туох бүтүүтү көрүбүтэ. Өссө төгүл билигин буола бириэмэбит хайдара ылын баҕайы буолла биһиэнэ. Салгыы Ньурбаҕа айанныы утунуттан үлэлээн барар буоллахпыт дии. Өссө төгүл бу Элгээйи дьонугар сэргэтигэр махтанабыт. Биһигини үчүгэй көрсүбүккүтүгэр, итиһимиэрэ баатынан түмэлгэ эмиэ олох туспа программа көрүстэ биһигини. Соһуйан хааллыбыт диэбит курдук көннөрү түмэллэрэ көрдөрөллөрө буолла диэн санаабыппыт тойуктаан, ыллаан, туойан. Онуттан бу Элгээйи баһылыгар тыл биэрэбит да Андрей Савич? Элгээйи баһылыгын кытта үчүгэйдик билсибэтибит дии хаҥата аллыбыт баһылыктаах эбиккит. Ону ити соһуччу киирэммит алгыскан баһалыста хайда эрэ чугаһааннар. Онуттан оло этиниэн күүскэ этиниэн баҕалаах дьоннор баар буоллаххытына биһиги үлэ атах тэпсэн олорор кэпсэтии болар буоллаа ыйытыыларгытын, этиилэргитин этиэххитин сөп. Үтүө күннэн убастабыллаах Андрей Савич, күндү ыалдьыттар. Уонна кэлэр дьыл күтүрдээх үчүгэй, уонна интэриэһинэн иһиттибит, уонна хаатыскаҕа биһи кулуппутун көрдүбүт, иннэ биһи киириэхпитин наада. Онно туох ирдэбилигэр эбээт улаханын площадка бар буолтаахта. Онтон площадка удатын иһиргэ бар буоллаҕына, он клуб киирэн баран, чугас зданияҕа, чугастык Ити хайаабыт мин фольклор музейыгар инник варианынан киирдэх еще буолута, оны биһи клубпут бюджета даҕанагым, ол иһин онно эбии финансирование биһи хайдарбыт еще буолута диибин. Онно онно билсэниһэрбит үчүгэй, онно бу Прокопий Митрофанович бэйэтэ үчүгэйдик бартын билэр, онно кини ыйытыа диэн. Улахан махтал кэлээдьиктэр. Оп, хорошо. Ити съезкэ мантан делегаттар баар буолтаах. Обязательно. Руку бери. Отон мин дьиҥинэн биэримэлээхэ буоллар түүнү баһа көрсүбэтэ. Ылынарын баҕар биир икки бырыганы угуҥа дии. Биири маннык эгеча бу саха духуобунаһын, өйүн-санаатын культуратын иилээн-хаалаан пропагандалыы уонна хайыннара дьоннор аксакаллар, корифейдэр, профессионаллар буолаҕыт. Онон эһэтини биһиги генератордан истиҥ, эйэҕэс эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Ол гынан баран манныгы биири биһиги отой умнаай диэн. Биһиги маны өйдүөхтээхпит туох диэн айылҕаттан туох бары тутулуктаах. Билигин аан дойду үрдүнэн хаамай актуальнай боппуруос бэйэлэрин айылҕаларын араҥаччылааһын, харыстааһын. Биһиги бұл сахалар биир ол айылҕабытын хара хара харатын курдук харыстыыр биир үтүө үгэстээх этибит. Онтукпут умнуллубута 200 сыл баланар, иккис үйэтэ туолан эрэр. Оны билигин хөргүтаатааччылар бааллар, ол тугуй диэтэххитинэ саҥа сыл диэн баар. Норуоппут, биһи норуоппутун бэйэбит үтүө көспүт саха саҥа ыла дэннэр этэ. Ол хаһан буолар диэтэххитинэ, саха саҥа ыла диэн. Хаһан буолар диэтэххитинэ, айылҕа бэйэтэ нагаляны көрдөрө сылдьан, көрө билэ истэ сылдьабыт да, айылҕа хаһан саҥа буоларый? Хаас, хаһаайыстыба хаһан саҥа буоларый? Саҥа күөх отбутугуру, саҥа хэбирдэх тахсар, саҥа мутукча тахсар, хаастара киирдэххинэ туран хаасты киирдэххинэ ынахтар саҥа төрүүллэр, саҥа үүт, сүөгэй, арыы барыта хаҥа буолар, кулунчуктар хаҥа кулунчуктар баар буолаллар, дьахтар каахалар, хаҥа сыл диэни кымыстаах хааскы ыһыаҕа тэрийэллэр этэ. Хааскы да? Хааскы. Весенний праздник, кумусный праздник диэн хоруйбуттара литература бааллар. Эһиги эн итини тугунан дакаастыгын диэтэххэ, Бу хахаарыйа олорбут палестиннайдар, бу экспедиция кылаһдьыбыт этнонграфтар уонна ааһан иһэр айанньыттарын хоруйбуттара баар. Холоппикараска хахаарыйа үүйбэ ылыллыбыт этэ. Ол хахалар хаһан ыһыах тылларын һааскыйаҕа оҥороллорун уу хараҕын илэ көрбүтүн уһуйбута баар. Эбэтэр буоллаҕына атын уһуйаахталар эмиэ бааллар. Бу Новый год диирии уһуйбуттара баар. Оннук историческай фактор бааллар. Ол мин билэрбинэн алта-сэттэ отой хахаһаҥаллаах бэйэтэ норуот быһыытынан да уһуйбуттара баар. Новый год диирии. Онтуктара буоллаҕына бириэмэтин имэппиттэрэ баар. Туохтан около Троицы дня, в конце мая или диэннэр эбэтэр в начале июня. Вот тоҕо диэн определенное времени берете билигин тоҕо диэтэххэ хахалар биһиги ый планетанан ыйдарар ыйдаа диибит. Ол иһин биһи планетаны ый диибит, месяц диэн өйдөбүлгэ ый диибит. Хахалар натуральнай хаһаасталаах буоланнар булар ыйынан ыйдаран олорбут. Ол иһин билиҥҥи ити ким 1513 сыллаахха Георгий XIII диэн поп улардаҥнаспа халандаара биһиэхэ түөспэт. Дьиҥнэйдэ халандаар да буолбатах. Ыйдар күннэр чыылаларын ыйдар күннэр чыылаларын ыйар числоны кэрдэ. Халандаар да дэммэтэ. Айылҕаны кытта хибээһэ Бэйэлэрэ 13 ыйтан 12 ыйга көһөрөөрү хорох ыйга туоҕа биэрбиттэр. Иккилии күнү, хорох ыйга үстүү күнү эбэн биэрбиттэр. Арай бүтэһик февраль ый былыргы өйдөбүлүнэн буоллаҕына сыл хаан бүтэһик ыла диэн ыраастаныы диэн кутталлаах. Онтон куттанан ити февральга үһүй баҕас туох ордубут күнү. Онтон кэлин Высокосой сылдьаҥҥа ити айаҥҥа ааннар буоллаҕына 29 иҥин буолбута. Төрдүс сыл ылыгар тиийэн. Онон мин эһээттэн көрдөһүөм этэ уонна маннык диэн Саха хаһаайыстыбаннай халандаара этэри Саха Республикатын халандаара диэҥҥэ Саха ыла диэн киирэрэ буолла эбитэ. Ити хаһаайыстыбаннай календарь диэн буолла. Хаһаайыстыбаннай Олох ити өппүтээх этибит. Хаһаайыстыбаннай диэн. Хаһаайыстыбаны кытта эбэс. Ол иһин ити балаҕан көһөҕүн хаһан эрэ оттугун, хаһан эрэ бултуу алтыы бараҕын. Барда биһиэни балан били былыргы хахаларын бары үһүлээхтэр, астаахтар ол иһин тилэр халандар хаһаайыстыбаннай. Ол иһин буоллаҕына ити хаһаайыстыбаннай халандар биһиэхэ күүскэ олохпутугар киирэрэ буоллар, бу тыа особенно тыа иһин олохтоохтору оттууллара, мастыыллара, бултуулларыгар дьэ бу хаһаайыстыба өттүнэн хайдах социальнай экономическай өттүнэн онно өйбүт санаабыт культурабыт күүскэ хайдыа диэн мин санаалаахпын. Холор буоллаҕына билиим ол ити чыһыланньыгынан биһи көрөбүт уонна эргэстиин оччоҕо кииридиэхтэхтилэр бары колуллар колуһу киһи элбэх ол иһин от ыйын ортотуттан оттууллар бэйэ кылка сайыннаах айылҕабытыгар 15 үтүө күммүт үтэрэн аарт уонна хыл аайы от тиийбэтаатар холор өбүгэлэрбит тоҕор оту ийэ диэбиттэр дии оту ийэ оттуу киириэхтээх буолла дьиҥинэн онтон перестройка диэки абааһа мунньу айана айаҥа дьоннорбут атахтаан аста Прокопий, маннык специальный секция тэрийиэхпин. Хаһаайыстыбаны халыктаар. Оруобуна олохпутун, онно кырдьык оруобуна чаҕай тилин түгэтэҕин ити. Хаһаайыстыбаны календарь диэн, вообще календарь диэн өйдөбүлү киллэрэн бу специальный секция тэрийэн ини кэпсэтиэххэ наада. Уонна делегат оҥорун кимни. Онно тиийэн били Эһиги холоору улахан элите элите дьонноро буолла. Холоору эһиги улахан тэһиликкэ сылдьар дьоҥҥут самое сильный земной дьоннороҕут, оны эһиги правительство уровень эбэр. Ил Түмэҥҥэ эһэ күүскэ тура суохтааххыт уонна бу маннык хахаһамыла диэн бырааһынньыкпытын республикалардаахпытына тугу үһүйэрэппитий, тугу барыырэрэппитий, туох туһалаабытый, туох көдьүүстээҕий диэн эһиги дакаастыахтааххыт. Оннук дакаастаатаххыт дакаастабыл эрэ баар буола ылыныахтара. Холобур, бу хахайрыга олорор атын омуктар, особенно ити кытайдар бэйэлэр хаҥаһылларын угаллар дии. Оттон биһиги буоллаҕына төрүт олохтоохтор бэйэбит хаҥаһылбытын бырааһынньыктаахпыт. Итигар угара барай ыытаатыйда эмиэ республиката тиийбэт кыйар. Мин иккитии дьыллаах ити ыстатыйа хоруйбутум ити хахайра хайдар таххыбыта ол хүйбэттэн таххаһыл буолла. Онтон угара 2-5 сыллаах кинини таһаарбыта. Онтон мин кэлэн отой туохтан улахан дуонна хапсаныы бар бааргы дэнэмин эмиэ биир кин кыракый кинини таһааттарбыт уонна дьон хараҕа быраҕылла диэн саха саргылаах саҥа сыла диэн суруйбутум. Онон онно хаҥаһыл туһунан барыта буолбатах. Бириэмэ аһыаннаах Күн ый эргиирэ алтыһыллар, ол бу мөһөлгө диэн холбуур эбит. Ону баара эһэ таба көрбүт буола, культура үлэттэр, эһин арыйталаан көрбүт буола. Ол гынан бile эһи үлэдэр да, ол молана болҕомтоҕо ылбакка буоллах. Холору ахабыт норуота хаамай биир улахан итэҕэлигэр имэ кииссэр ити хахаҕаҥана диэн бар. Норуокка эн итэҕэлгин иҥэриэххин бары буллаххына, эбэһээт хайан бар бырааһынньыктаах, бырааһынньык тоҕуһуллаах буоллахтаах. Бырааһынньык той сопровождение тоҕолор дьон өйүгэр санаатар туох толорбат. Уонна итэҕэйбэт. Оччоҕуна билиһи айылҕатын батыһар, айылҕатын тутуһар, айылҕабытыгар үгүрүйэр, айылҕабытыгар бүгүҥэр сүктэр буллахпытына, дьэ, биһи итэҕэлбит атаҕар туруохтаах этэ. Биһи туох да элбэх таҥаралар аттара, айыллар иччилэр аттара буоллара. Биһи оновой ааттарын билбэппит үчүгэйдик. Холоболона уу иччитин аатын аҕайахтыы билэр буолар, бэт аҕайаҕы. Уот иччитэ хас ааттааҕый? Мин кинигэ ааҕан булбуппунан биэн уот иччитэ. Онтон алгысчыта иһиттэхпинэ буоллаҕына, чэ уонча, уончаны эрэ чэ. Муҥутаата уончаны ааттыыллар. Холоболона улахан таҥаралар ааттарын оскуола ааттан этигэр-хааныгар, өйүгэр-санааныгар билэ үөрэннэҕинэ, ол оҕоҥ итэҕэллээх буолар. Итэҕэйэр, билинэр, билинэр буолла да итэҕэйэр буолар. Холоор республика улахан дьоннор, өттөр дьоннор бары билэллэр. Андрей Савич диэтэхтэр кими билэллэрий? Бары иһэттэн сразу билэр, атын фамилияны эппэттэр, ол кэриэтэ. Эһэбиһиги таҥараларбыт ааттарын Айыыларбыт ааттарын, бу иччилэрбит ааттарын билиэхтээхпит үчүгэйдик. Уонна туох функциялаахтарын, аналлаахтарын. Оны билбэт буоллахпыта холобатыгар эрэ алгылыбыт оны бүттэ. Прокопий, ити кэпсэттэххэ элбэх билэрин да элбэх онон туохха Дьокуускайга тиэм съезкэ те календарь календарь календарные праздники это уонна хозяйственный календарь итэҕэл туһунан секция обязательно киллэрик Махтал. Биллим эйигин. Били тоҕуону сыллардаах сыллардаах кударай баттахтаах эдэр баай киһи этэ. Вот так. Хорошо. Так, өссө ким тугу этэрий? Оҕолор дьааһыйан-дьааһыйан моһоро оҕолор тахсан бардылар оттон үчүгэй ол. Ыччат кырдьаҕастар туох өй санаалаах онно олорор. Хөп. Чоҥно уонна биһиги оттон айан дьоно эмиэ тимир көлөлөрбүт үрдүгэр түһэн бараммыт Ньурба диэки айаннаатыбыт. Эһиги ити биһиги кылгас информациябытыгар туох анаалардаах буоллаххытына бу главаҕыт глава олорор буотта тигу хара уот тыгар олох итини съезкэ барыны тэрийиэхтин наада культуралары кытта уонна эмиэ ханаалыгыт түмэн билигин ити Андрей Николаевич ити институт директорын холбуйааччы туох Андрей Николаевич онно кини Киниэхэ этиигитин ыытаҕыт, Прокопий. Киниэхэ уонна официально этиигитин ыытан били кылгастык оформи гынан барар, оччоҕуна ол съезпитигэр кэпсэтиигэ арый туох курдук компактный буоларын курдук гына ыҥыраммыт специально тэрийиэхпит аны. Андрей Николаевич төлөпүөнүн биэрэр этэ. Биэрэҥ өссө. Махтал буолун барыгытыгар. Сүр баайдык көрүстүбүт, Бары үчүгэй баҕарар күн эһиги да эмиэ экспедициябыт салгыыбыт. Мария Васильевна, бу эйиэхэ анаан минээн толоон туораҕа таас буурай бухатыыр диэн олоҥхотун туттаран көрүҥ. Толоон туораҕа тахсыы манна. Уонна бэйэтин кытта хацка түһэр. Тиийбэппит, тиийбэт. Ити Евдокия утурааччы.